делаю. Грузчику Пуряли и ешко темно парку. Сосуд кавадини грузчику, аж кишкис. О, чё, остер, блин, жюрки. Ты и перманил, когда уже жюрки. Мега. Щетону балсас? Мега, мало мажой гелялля, мажасис паукштялли, мажой ждикеля. Попасуго, кас ишти круи та натико. Манял, когда рушейси и кальбети упес скальтининка присъюнкти примана компания с кашкодел не матал яча. Дарю виска гагалео, бет ес мам пасюле токи сандори, куря привалил отцаки. Пайку, жуатсу трумпине с того баусме двейс мяты саш я проигинцю. Сутрата, пасистенксю. Клусти, ты не было мано кальте. И то снос табусис берниукас Гераклис. Гераклис? Кодел, ман ты кашка примена? Не знаю, гамасам ям сколинги пенегу. Кокс вардас! Гераклис. Ес апсимета попросту каймо берниук щутачу, а шекен риксню пастелеу, ка тейп нера. Минутеля, арга ты не та скудики скури трёме. О, девай! Бега веща! Та юс тей пасрупен от юа! Мом, шакет. Мамита! Не кивас! Парня, ты им шакет! Galėtų būti kitas Heraklis. Iš tiesų, Heraklis labai populiarus vardas šiais laikais. Į prieš kelis metus visus berniukus vadino jasonais, o mergaitės britanimis. Aš planuoju perversmą kosmose, bet egzistuoja vienas nevykėlis, kuris gali viską sugadinti ir jis šokinėja po medžius. Juk jį vis dar galime nugalėti. Teisybė, mes juk jį pavertėm mirtingųjų. Tai geras dalykas, juk pavertėm. Jūsų trijų laimį vis dar turime laiko ištaisyti šią nelemtą klaidą. Šį kartą negalit susimauti.